«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Мягкий. Йомшаҡ. Необоснованно мягкий. Нигеҙһеҙ йомшаҡ. Необоснованно мягкий. Нигеҙһеҙ йомшаҡ. Глава Башкирии назвал решения судов в отношении застройщиков необоснованно мягкими. Башҡортостан башлығы төҙөүселәргә ҡарата суд ҡарарын нигеҙһеҙ йомшаҡ тип атаны. Глава Башкирии назвал решения судов в отношении застройщиков необоснованно мягкими. Башҡортостан башлығы төҙөүселәргә ҡарата суд ҡарарын нигеҙһеҙ йомшаҡ тип атаны. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».